Hnub no Hmoob Nyab Laj no peb caug na. Tias hnub no nkaum toj lawm. Leej twg tsis tau pom ces tuaj nrog peb noj peb caug na. Peb Nyab Laj no peb caug na. Coob tiag tiag lawm, peb lub zos tib co coob tiag tiag. Tuaj saib peb noj peb caug lawm. Noj peb caug ntawm lob tsev no ntag lawm. Tab tom pib nkaum toj lawm. Coob tiag tiag, me nyuam yaus los muaj, neeg laus los muaj na. Tuaj nrog peb noj peb caug na, cov no tib co hluas nraug. Nraug coob, neeg coob tiag tiag na, peb zos no yog peb lub zos Xeev Xis na. Tuaj nrog peb noj peb caug na, sawv daws txhua leej txhua tus puav leej nyob zoo na. Tus tham li cas los muaj. Tus no. Saib, tib co zoo nraug na. Tus txiv. Thiab kuv thaij kom zoo zoo na, tshem tes kuv thaij kom zoo zoo. Tuaj los peb noj peb caug, tus laus tus hluas tseem nyob txhij nyob txhua na, nyob luag ntxhi ntxhi ntag na. 2025 kiag na. Coob tiag tiag na. Peb cov Hmoob Xyooj na, Hmoob Xyooj nyob rau teb twg nyob Amelikas, luas xwb na. Nej cov no yog hlob na, no yog peb txiv hlob na, no yog tus txiv caj dab. Tus no puav leej peb tej cov kwv tij na. Peb cov Hmoob Xyooj ua dab es ua li no na tus twg. Ib co qau cawv tsis qau cawv, khawm ncej khawm ncej thiab na. Pab no tod peb tib co kwv tij na. Na, hlob Vam Kub los tuaj txog no tib si. Peb hlob Vam Kub tuaj no tib si na. Thaij txhua tus na, sawv daws saib txhua tus na. No tij lwm na. Tus no cov laus los kuj laus kiag lawm. Thaij tau sawv daws tau saib na. Ib co coob coob nyob hauv kev tas. Muab koj lub hu rau. Peb tus coj yog tus no na. dua na. No Hlob Liaj na, Hlob Liaj, Hlob Liaj, Liaj Nub, tig tuaj tom no, tham lus rau lawv, tham lus rau lawv. Tham lus rau lawv. Qhib rau kuv cov kwv cov tij na, nyob zoo peb twg los peb noj tsheb peb caug na, nyob Nplog teb, nyob rau Meskas teb os, twg los nco ntsoov ntawm peb tseem noj tsheb peb caug na. Hnub no zoo siab ib lo lus txhawb nqa tag no sawv daws na, nyob rooj teb twg los sib hlub na. Sawv daws, tuaj noj peb noj peb caug na. Ib pliag mam muab dab rau YouTube tib. Tus no yog peb Thais na. Tham ib lo lus rau lawv hauv no thiab Thais. Zoo mas kuv xav tias xyoo no yog 2025 os, peb tsoom kwv tij sawv daws na, Oob Vam Tub yog ib tug coj peb los mus tau 15 lub xyoo no lawm. Sawv daws koom nyob rau qhov no ntev lawm lauj, zoo siab na. Xyoo no muaj ob peb tug kwv tij nyob teb chaws Nplog lawv puav leej tuaj thiab tas li ntag, zoo siab. Coj peb koom kev lom zem, peb yog nkaum tawv qaib tam sim no ntag lauj. Tuaj lawm, tus no yog peb hlob na, yog peb tus txiv coj dab na. Hlob, hlob, tham ib lo lus rau lawv. Tham lauj. No tuaj tham na, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, 2024 tas 2025 tawm tuaj. Kuv yog txiv coj dab, peb los nyob rau lub zos no yog tau 20 xyoo, 21 xyoo xyoo no. Kuv los coj tau 21 xyoo rau ntawm peb lub zos no lawm na, tsis tau qhov no lawm. Tau xyoo tshiab no peb cov Hmoob Xyooj txoj dab txoj qhua ib xyoo tuaj ncig los mus, ces peb tuaj nkaum toj ces nkaum li no nyob rau ntawm kuv lub tsev no na. Muab tham no rau tag nrho nej tsoom phooj ywg os, nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Meskas, teb chaws Suav, teb chaws qhov twg los yog peb cov Hmoob Xyooj ces peb nyob rau teb chaws Nyab Laj lub qab no peb tseem coj txoj cai zoo li qhov ntuj thaum ub cov niam cov txiv ib txwm poj ua cia yawm ua tse qhuab qhia peb haiv Hmoob thiab peb xeem Hmoob Hmoob Xyooj nyob rau dua tias lub teb chaws Nyab Laj ces peb txoj dab peb txoj qhua hnub no ces noj tsiab peb caug xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj peb yuav tuaj quas lub xyoo tshiab. Ces peb tseem tuaj nraum toj ces nyob ntawm kuv lub tsev zoo li no na, tham rau nej niam txiv pej xeem phooj ywg qhov txhia qhov chaw sawv daws tau paub thiab tau pom na, lus kuv muaj li no tham pub nej li no. Ua tsaug na, noj qab nyob zoo. Hlob Lwm, tham no Hlob Lwm, tham ib los los. Nej cov phooj ywg sawv daws tag nrho, xyoo 2025 na, 2025 os, peb tsoom kwv tij peb cov Hmoob Xyooj ces